Tebasukano, omorero omotindi nigo obwateka ase ensemo eria ya Kebirigo na korera ebinto ebinge konyara gosareka ase ensemo eyio ime y'ekaunti ya Nyamira. Koreng'ana nabonche naboigo namenye korwa ase ensemo eyio nigo barorokane komochia serikali y'ekaunti ya Nyamira kobwatekana nogotemokeria egetambo keria kia bwango ase okonyara goetoma chigari chi'ekaunti gari konyara korimia omorero egento kerire gati yamenye korwa ase ensemo eyio konyara koeneki buna nkonyara bare omorero oyio eng'ana yabo rigoikerigwa gati y'abarai korwa ase ekaunti eyio ya Nyamira. Omorero o Nyamira nanye kwanera amatuko amange. Nabo okorora eserekari eye bono timaeti nki etagete aswa, timaeti na amaandamano tokobabekera nabarobwo gose ninki torakore because I had I received a call today at 5 am because the guys there mbamaete I coordinated with Sasini last time amang'ana ikonge naende ninche nachia kobaakera Sasini esimi bacha korwa Kebkebe bacha kominyoka mpaka Kebirigo. All the way that time could have been reduced ekiagera Nyamira etown na Kebirigo the proximity area is very short. Bono ekero bateba ati braking system chia egari nchiri buya, mara gari magoro tarenge proper, so you see our county is asleep. The only thing neri abanainchi aba abarai baria bare ofisi bare responsible of those matters, tiga baboke bakorere abananchi egasi. Ebinto buna ebi bia omerero nini and all that they can be handled properly. Let the responsible leaders ba the action to be taken to all responsible leaders.